Chyeju hte hpring tsup ai manap jahpawt, Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw mungga madat hkam la na ni yawng a ntsa tut nawng e anga nga u ga. Dai hpang anawng ni mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap lu u ga, mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na. 1 Yawhan 1 kaji 9. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Mungga ga baw hpe shut sai nga jang, yin la chye ga. Shinggyim masha ngu ai ni gaw yubak mara galaw hkrup jang, tinang mara galaw hkrup yang, dai galaw hkrup kau sai yubak mara hpe yin la na, grai lit li chye ga ai re. Yin la jang mung, kaga masha wa a ntsa kaw mara ni mahkra hpai mara bun nna, tinang gaw masha ni yu jang, hpa n galaw hkrup ai zawn, grai chyoi pra ai zawn nga nna, grai chyoi pra ai masha zawn nna nga chye ai ni mung nga nga ai, nga mung nga ai. Dai zawn re akyang gaw mi ningpawt ninghpang kaw na nan, Adam yan Ewa kaw na hpang wa ai re hpe, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 11 hte 13 a lapran e asan sha mu mada lu ai. Karai Kasang gaw hkum sha ngu nna pat hkum da ai, jet da ai hpun hta na namsi hpe sha kau ai majaw, Karai Kasang shan hpe san ai shaloi, Adam gara hku htai ai shadu, shi shut ai mara hpe n yin la ai lu? Karai Kasang hpe pyi mara shagun shagun bai nga, tsun ai hpe mu mada lu ai. Ngai hte rau nga na, nang ngai hpe ya ai num di jaw ai majaw sha kau se ai da. Shaloi Ewa hpe Karai Kasang bai san yang mung, Ewa mung, Madu e, ngai shut sai law, shut ni ai law nga nna, yin la a ni? N yin la ai lu? Lapu hpe she bai mara shagun ai. Ngai hpe lapu lau nna ngai sha kau se ai da. Ndai zawn e akyang myit jasat ni gaw Adam yan Ewa kaw na prat hkrat wa ai, anhte yawng hta dai zawn raw sha lawm hkrat wa ai re. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 11 hta ngai sha e, Yehowa a sharin ai hpe n gawn n sawn hkum rai e, shi nang hpe daru yang gawng hkum run e, da. Israela amyu masha ni a nambat langai hkawhkam rai nga ai Shawlu gaw, Karai Kasang a ga hpe n madat ai, shi myit hpe shi shadang nna, shut ai mara hpe Samuela sa nna shadum ai hpe n yin la ai hta n-ga, lam amyu myu hku jahpai nna tsun ai hpe, 1 Samuela laika daw kaba 13 kaji 8 kaw na 14 a lapran e mu mada lu ai. Kaja wa nga yang, tinang galaw shut kau sai mara ni hpe myit malai lu nna yin la kau ra ai rai nga ai. N yin la ai hta n-ga, baw ja nna ningdang ai hpe mu mada lu ai. Hkawhkam Shawlu hte hkawhkam Dawi shai ai gaw dai re. Hkawhkam Dawi gaw, shi shut sai mara hpe myihtoi Nahtan sa nna madi madun ai shaloi, kalang ta shut sai ngu hpe chye nna, myit malai lu ai hte mara hpe yin la nna, Karai Kasang hpe tawngban ai lam hpe, 2 Samuela laika daw kaba 12 kaji 13 hta mu mada lu ai. Dai majaw, Kasa laika daw kaba 13 kaji 22 hta nye a myit hte tup ai Yese a kasha Dawi hpe ngai mu se ai, dai wa gaw ngai ra ai hku yawng shadik ya na ra ai, nga nna Dawi hpe shagrau da ai hpe mu mada lu ai. Chyum mungga hta mung n madat ai myit chyawm gaw, hpyi shung shung sha ai zawn, je hpre ai myit gaw mandan lakle hte sumla nawku ai zawn, mara kaba nga ai lam, 1 Samuela laika daw kaba 15 kaji 23 hta, Karai Kasang gaw hkawhkam Shawlu hpe shadum da nga ai re. Dai majaw, anau ni mung, tinang galaw shut kau sai yubak mara ni a majaw, kaja wa nan myit malai lu ai hte, dai mara ni hpe n yip da ai sha, mara hpe Karai Kasang a man hta tawngban nna, koi kau na, kabai kau na gaw ahkyak dik re. Nambat langai ahkyak dik ai gaw, mara hpe n yip da ai sha tawngban chye na, ndai ahkyak ai. Ndai madang hta san poi hkrat mat na matu, san poi n ngawng na matu, Satan gaw anhte hpe gunglau na re, anhte hpe gasat na re, dai hpe dum ga, sadi ga. Dai majaw, anhte ni shagrit shanem ra na re. Rai dum, gawng dum ai ni gaw shagrit shanem na gaw hkum tsun, tinang hpe shadum ai ni hpe pyi mara bai shagun chye ai, mara bai tam chye ai ni re. Dai myit jasat gaw Satan a myit jasat rai nna, asak hkrung lam hta lui shang wa na shaman chyeju ni pat mat lu ai hpe dum ga. Anau ni, Karai Kasang a man hta gan ga ai ni tai nna, n gaw n wai ai myit hpe hkam la mayu ai rai jang, Shut sai ngu jang, yin la chye ai ni tai ga, Chyum daw langai hpe hti na, Hpungdim na, Ga Shagawp 28 kaji 13, tinang mara ip da ai wa gaw gan ga lu na n rai, mara tawngban nna koi kau ai wa chyawm gaw n gaw n wai ai hkam la na ra ai. Na la lu ai ni yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Ngai yubak mara grai